Аиԥылара аартуа ауаажәларратә еиҿкаара «Аиҭааира» ацхантәаҩ Леонид Лакербаиа иҳәеит дшақәшаҳаҭым Аԥсуа телехәаԥшра аларҵага шәҟәы ахцәажәараҿы иҳәаз агәаанагара. Иара иажәақәа рыла, аматериал аҿы афактқәа обиективла ирызнеиӡам, убри аан иазгәеиҭеит ари арҵага шәҟәы ауаажәлар рыбжьара иҟоу аҽеиҩшара аанкылара иахьацхрааша ацымхәрас, аҭыӡшәа ашәҟәы иахысуа аҿаргьы аланагалоит ҳәа. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, ихымԥадатәуп аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа рыла ишьақәгылоу акомиссиа аԥҵара, ашәҟәы аҿыцлагалақәа анализ рзырурц азы. Если бы в описании этих событий была короткая информация, так как подаёт её автор, о том, что вот имели место события, и в то же время сказано было, события в обществе воспринимаются неоднозначно. Есть и другая точка зрения, которая считает, что это был государственный переворот, на этом можно было бы поставить точку и дать возможность следующим учёным осмыслить то, что происходит у нас. И тут уже, ну, не приходится говорить ни о какой объективности. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит ҩышықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа ашколтә программа иалоу арҵага шәҟәы анҵаразы ицаз аамҭа маҷцәан ишырыԥхьаӡо, насгьы ирҳәеит ашәҟәы автор хаҭалатәи игәаанагареи имҩаԥысуаз ахҭысқәеи иареи шидикылази арҵага шәҟәы анҵара ҟалашьа змам акәны ишырыԥхьаӡо. Афонд «Аԥра» ахантәаҩы Аслан Бжьаниа иажәақәа рыла, 2014 шықәса маи мзазы имҩаԥысуаз ахҭысқәа апрокуратура хада ахәшьара шарҭахьоугьы иара дақәшаҳаҭӡам, уи аконституциа аҳәаақәа ирҭымҵӡеит ҳәа ирҳәо. Убри аан иазгәеиҭеит ажәлар реидкыларазы ишхымԥадатәу иашамҩак мацара алхра. По той версии, которая изложена в учебнике, получается, что 27 мая 14 года закон не был нарушен, Конституция не была нарушена. В связи с этим мы обратились в Генеральную прокуратуру. Генеральная прокуратура не захотела объективно заняться изучением данного вопроса. Это фактически была отписка. Мы можем объединить свой народ только на основе правды и истины. Двух правд быть не может. Ари ашәҟәы азы ргәаанагарақәа рҳәеит аҭоурыхҭҵааҩцәагьы. Аҵарауаҩ Валери Бигәаа ганкахьала дрықәшаҳаҭхеит ахҭысқәа макьана ахәшьара рыҭаны ашәҟәы ранҵара заацәоуп ҳәа изыԥхьаӡо. Убри аан аҵарауаҩ иҳәеит ашәҟәы ахархәаразы иаанкылатәуп ҳәа ирҳәо дшаҿагыло. Иара иажәақәа рыла, даҽа усуп агәынамӡара цәыразгаз ацәаҳәақәа ариашарақәа рылагалара. То, что было вчера, это ещё не совсем история. Да, конечно, уже это прошло, история. Но где-то осмыслить, как говорится, переварить всё это надо. Для этого время требуется. Я бы, например, на месте авторов не стал бы вообще говорить ни одного слова после признания Абхазии. Леонид Лакербаиа иажәақәа рыла, аиҳабацәа реизыҟазаашьақәа рҿы иҟоу ауадаҩрақәа изызҳауа аҿар рахь риагара ҟалаӡом. Ицәажәоз аӡәырҩы уи иқәшаҳаҭхеит, убри аан ирҳәеит ашәҟәы авторцәа аҭоурых аицакра азин рымаӡам ҳәа ргәы ишаанаго. Ауаажәларратә палата алахәыла Оҭар Лакрба иазгәеиҭеит, ус анакәха, дарбанзаалакгьы азин шимоу арҭ ахҭысқәа иара ишибо аиҭаҳәара. Амитинг атеатр аҟынтә еиҭаҵны уа инеиаанӡа Анқәаб имаҵура ааныжьны сцеит ҳәа ахәыҷқәа ирыдыргалоит, ииашоума убри? Абри ииашоу, избанзар ииашоу? Иаҳҳәап, иааҩып ҳаргьы. Данцаз абри аамҭазоуп, дызҟалҵазгьы абри азоуп ҳәа ҳаҩып. Иахьа ауаажәларратә палатаҿгьы абри азҵаара хәыҷык аимак ҟалеит. А что, разве было насилие в 27 числа ҳәа уа иалахәыз аӡәы иҳәит, иҟан ҳҳәит. Аҭоурых ашәҟәы алацәажәара цон акраамҭа, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ирацәан иҳәаз агәаанагарақәа, иҟаҵан алкаа, уи инақәыршәан иаԥхьан аҳәамҭагьы. Иара аҟны иазгәаҭоуп, аиԥылара иалахәыз ҟалашьа амам ҳәа иԥхьаӡаны ишрықәыӡбо, дара ргәаанагарала еицаку афактқәа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.